Ishi hi, ishiwui series eina zatda khalei hi, kasāng haira, mamatui khangarum. Program kachungkha rāngarum haoda. Aja hi ishi second eina third John hi, chapter la khanimang, chapter second John li verse 13 leidalei. Chieina third John li verse 14 leidalei. Kasānga chapter akhuila makak china book khani hi. Chieina khani hi shilāklala, Varivarana maram leida kakhalat leilāk eina canon li zangkhangasakna. Hi ithumwui standard china measure sālaga, Varivarawui kharinga tuina chili zangpaira ka mazangpaira kaji hi, atam kasāngkha debate sāi. Kha Varivarana ngarānkahaiwui alung chili, awui kharinga tuina kajipa chi, church wui avāvabing, church wui fathers bingnava, ningkhamong maleila mayāser kajina. Chieina aja ishina shitsangda khaleiya 66 books wui ngachaili khani hila khamataiya apam khanina kajipa chi hāngngai. Hiwui letter hi John na kakapina kajipa hilila ara dispute maleiluimana, mayāser kahaina. John na hiwui lairik hi kakapi atamli apostles bing hi mathang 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 thimamānlaga, avātai kahai khanaowui ngachaili rarlāk eina, khayākalāk eina, Vareshinaobing khayākashi chi command kasā akhana. Kala ithumwui Bible li khayang tharan, Varivarawui leikashiwui apongli, khamashungwui apongli, chunglāk eina repeat kasā chi John hi akhana. Aliya kachangkhatwui awui mingpho akhapava leikashiwui apostle dala hoi. Maramva Jishu Khristali ngayurda leilakhala, ava Jishuli khanganai chi mibingna machut kapai asak avat einala, even kapamwui physical proximity chieina yanglaga Jishuna leishi matailāk kahai akha thāda, khangathum chān hi mathang sāda awui eina ngahānkhui khamaronna da. Prohowui phāchichātwui table li kapam chitharan, khararchan sā tharan Peter longna, ana athumna theikhangai chi John wui eina mathang sāda ngahānkhui. Chiwui relationship chimang kahāng maningkho, aruina kahāngpa chi, kha awui mirinli, a hi kachangkhat Varivarawui leikashi chi theilaga, hithāda rarrei eina khayāngam khaleiya Vareshi ararnao akha sāda, a zingkum 50 kashunglaga lāngkahai atamli kakapi letter na kajina. Chieina hiwui letter khani shilāk kahai hi First John li ngasunlaga, thāda athumli ngasunserlaga kakapina. Kathālala specific sālāk eina ana address sāda khalei hi, Second John pa hili ana shanaowui aming mahāngla, the elect lady. Kaja, kapangkhui kahaiya shanao, da shanao akhali address sālaga, kala nawui naongarābing, awui naongarābingli address sāi. Chieina Third John paliya ana address sāda khalei hi Gaius kaho, Gaius hiya common sālāk kahai amingna chitharan. Chieina Bible li Gaius hi matishi phangāshi zangserda lei, kha hiwui Gaius pa hi, eina Acts wui Gaius hi ngatei kajina, atam period chila kachungkha ngatei. Gaius kaji, Varivarali katheilaga katheimang maningla church wui lungli, otram khangathupa chili ana address sāi. Kala ali address sāiphunglaga chili, Diotrephes kaho church wui lungli, apostle wui authority li regard masālāk kaji, khayā mashilāk kaji, Khristawui kaphaningli thāda matung makānla kazatnao akhawui maramlila hāng, chieina Demetrius letter hi phungkharāpawui maramlila hāngda, third book pa chi, chi address hi khanili sāi, kharepana shanao kala naongarābingli. Chieina kharepa hili, athang Bible la pāshokmihaira. Hili the elder da kahāng chitharan, church wui office chili kahāng maningkho hipa hi. Ana, a hi elder akhana kaji hi, ithumwui New Testament wui Bible li kapā tharan, church wui office hi elder bingla, bishop la, pastor la, athumwui akha, deacon bingwui akha da khaiya. Church, local church akhawui elder wui office li kapampa chili kahāng maningmana. Kha churches katongali, ina athang kahāng thāda, awui zingkum mirar hina ana yanglaga, kala Jishu Khristali azak eina azak yangshunglaga, ara experience leilāk kahai a hina, a hi khararnao akha sāda, athumli kakapina kajina. Kha hili kapida khalei ana kakapi tharan, to the chosen lady and her children kaji hi scholars bingna yanglaga, shanao individual akhali private sā, letter sāda kakapi ka. Chi maningakha church, local church akhali athana personified sāhailaga kakapi khala kaji pa chi kachungkha hāngngaroka. Kachungkhameibingna shitkasang pava, hiwui kapangkhui kahai shanao pa hi individual preinao akhali kakapi maningla, kha a china church li miwui aming azak thāda khuilaga kahāngda leira, awui naongarābing hi church wui members bingna kaji pa chi chungkhameina chi pa chi shitsanga. Kha shanao akhali kapi sākha rameinaora a hi, agaharali mapanlākmana, anaongarāva leidalei. Kala shanao pa hi society wui alungli respect command kasā, kala awui acham aram shimkhurwui position hi mathālāk eina khalei shanao da leira kaji pa chi shitsanga. Kha individual shanao sālala, chi maningakha church wui ming aning eina ali shanao da hosālala, message pava thāda ngaraichai, chiwui vangva khikha ithum wukkhanang khavai pava maleimana. Hili matailāk eina ana kapida khalei hi, shanao pa hili kathāda address sākhala jiakha, whom I love in the truth. Khamashungwui lungli ina leikashiya pavu, ina leishida khaleiya church sālala, khamashungwui lungli ina leikashi. Khamashungwui lungli John na leikashi kajina. Matailāk eina John na leikashiwui maramli khamatui tharan, khamashung kaji khili khala chang. Truth hi khili hāngda khalei, khili ana hāngda khalei pa. Matailāk eina truth about Jesus Christ. Aching hili tākha, hili nei kaji pa chi shengmei khavai rāva rārā sāra. Kha chi matāranglaga, mikumowui mirinli, nawui mirin kharing hili, khamashung chi khi do akha hāngngaira. Khili khamashung hokhala jiakha, khamashung hi samlāk eina Jishu Khrista hina. Mirinwui khamashung, mirinwui khamayon hi Khrista hina center sālaga, Khrista china author la sālaga, chiwui lungli kharing maningla, ithum hi, i khipākhala china namthālāk eina shenglāk eina define masārar sidi. A khipākhala chila mashunglāk eina mahāngrar sidi. Mirinwui apongli, mirinwui philosophy li, nana khamashung hi khikhala kaji pa hi, ithumli kasema Akhava, Jishu Khrista mikumo azakli rākapharā pa chiwui mangā eina maningla, nawuili khamashung khi leikhala, iwuili khamashung khi leikhala. Bible wui khamashung hi makhaning, mikumowui philosophical truth khipāna semkhui kashap leikhala. Ithumwui thotchanli khamashung, Bible li mashungkhamei khi leikhala, khikha maleimati. In short, hili hāngda khalei pava, ana leikashi hi kali leishi, Khristawui alungli. Khristawui alungli leikashiva shanao. Khristawui alungli leikashiya church wui member. Chithāda khuisa thāda. Chieina, hili ana hāngda khalei hi, awui ningli ringphā matailāk kahai hiya, hiwui khamashungwui lungli, athum hi akha sāda common truth chili nganingrumlaga, chiwui khamashung china mangapakluilākla, athumli it will be with them forever. Katang mangavāla leiki kaji chi. Vareshinao ithum vangla chi mashunga sai aja. Ithumna leida khaleiya, nganingda khaleiya, samphangda khalei katonga hiwui khamashung hiya, okathui himang maningla khanao vāshungda. Laga ching chili ana athumli grace, mercy, kala peace hi Avāva Jishu Khristawui alungli, khamashung kala leikashiwui lungli, ana athumwui vang somiluishita. Laga ana hānga, awui ningli ringphālāk haowa ji. Maramva, nathumwui ngachaili nawui naongarā kaikhana khamashungwui apong chili zatlaga, Proho Varivarāwui ningkhami chi mayonda lei ji kaji shālaga ringphānai. Laga chiwui verse akha khani chili yangkatā chitharan, ta khamashung kaji khikhala, leikashi chi khikhala kaji pa chi achingli ana hāngmilui. And this is love, that we walk in obedience to his command. And you have heard from the beginning, this command is that you walk in love. Kha hiya kathar maningmana, jida ana. Hi New Testament wui tui maningmana. Achālakha eina Old Testament li hānghai kasāna. Athumli remind kasāmang maningla, Ara hāngda khalei chi ungshungda ringpai haokada hi Johnna athumli remind sālu kajida. Mosesna khami ningkhami tharā chi makhaning scribe bingnala ngarumsanglaga shānla makakhui ningkhamibing chiwui khamatai chi khi do jiakha hina shimo. Khare eina hāngkahaina, leikashi kaji. Nathum akha eina akha Vareshi sāda chang, leikashi jiakha athang achui shina laa kasālila thālāk eina haokaphok song hāngmihaira da. Leikashi kaji hi, hiwui lungli okthuingaroklu jida. Nana leikashi mi akha chili yangzanglaga, nali yangkāda khalei pa china nali leishida phap katāwui lungli, nana kapamwui ringkaphā china experience kachungkha masālaga teokha sāda leira da chang. Kayākha ringphā do. Nali leishida khalei mibingna nawui ngalemli khanganai. Ili leishida khalei mibingna iwui ngalemli khanganai. Ina leikashi mi ngalemli ina nganinglaga ngayur zatda khaleiwui ringkaphā chi kayākha ringphā khala kajina. Kha mikumo okathuina chiwui ringkaphā experience sāda khalei hi, hiwui khamashungawui leikashi hi maningakha makashunglui kajila. Avawui anāwui leikashi, avāwui anāwui leikashi, ngasotnao otsakrumwui leikashi chila ringphālāka chonglāka. Kachongmeikhar kajiya arui hili Bible li hāngda khalei Varivarāwui leikashi. Mina Varivarāwui eina shukhuimarona. Kachangkhatwui leikashiya khikhala jiakha, nana kachikathā mi akhali leishiakha, awui kaphāwui vang phaningmida khalei, awui reikasangwui vang phaningmida khalei, awui ringphākhavai vang phaningmida khalei chi, leikashi kachangkhatwui idea pava china da ve. Hikathā okathuili pamlaga, Vareshi Khristana hokhui kahaiya, Khristana leishimi kahai mibingna church wui lungli okthuirumlaga, nali ina yanglaga maleishikharar, nana ili yangrālaga maleishikharar, leikashiwui ning marākapai kajiya, kayākha tanner do, kayākha shimān do kajina. Okathui hi leikashi tanglāk kajila. Selfish sālāk kahai apam hili, leikashi tui khamatui kachungkha hi ningrin akha leilaga matui kajina. Mathālāk kahaina hāngda khalei hi, marakhali Khristawui khamashunga leikashi hina kānshokthui kahaiya market wui leikashi hi tongkhui khavaiwui, leikasāwui tuina chungmei kajila kachangkhat pao. Ithumli saklāk eina sākhami restaurant wui akhava ngava kajida. Dukandarbingna machutlaga rākhaleoda thāda theira akha mimangki kaji hi, thāda nali khamachut kayākha ringphā do. Dukan kathum leilala, nali theira miching kaji pa chili vāngaimei da. Nali machut kahai pa chi. Laga athumnala chithāda nali leishimida khalei pava, nali lupā 25wui atheira akha milaga, nana lupā 250wui ot khuimi jiakha, chili saknā kahai malei kajila. Ithum kachungkhawui okathui hili leisak hi chithāda sā. Chi positive sālāk kahaibingli kahāng ko. Kha mikumowui kayākha chakshikhala jiakha environment hili makaphā china mataisangmān, Varivarāli makatheimi china mataisangmamān jilaga, chithāda phaningmi khangarok maningla, shongfali khanuk eina rālaga, nawui chā chi akhung eina ngakhunlaga, sināwui chā china nali hili katatda khalei chili mathānlāk eina yonglaga ngayāpi thuishap kajila. Nawui eina mobile chi, laptop chi likhuilaga, nawui gari chi rāsākhailaga likakhui chili ringphākashap lei kajila. Nawui apreiva chili ningchāng haokada, na akhara chili shaotat hailaga, apreiva chili ngakumki kaji chili kasak khikha malei kajila. Hikathā okathuili ithumna okthuilaga, Vareshinaobing, Khristana hokhui kahaiyabing, shitkasang khamashung ngarai kachā awui truth, common truth chili nganingrumda khaleiya, oh, nathumwui ngachaili akhana akhali leishida okthuirummi je kaji shālaga ringphānāya da Johnna athumli hāng jida. Kharewui eina Varivarāna kakasoli chi papamma. Haokaphokli Varivarāna mikumoli semkhuilaga, mikumowui mirin design kasāli chi papamma. Leikashiwui lungli Edenwui yāmgui chi sāmakhao haisālala, Varivarāna ithumli phāzatmilaga, leikashiwui lungli Jishu Khristana mikumo sālaga rāokthuilaga, cross tungli thiranu da shaoshāna jimo athangwui laa chi chang. Ali yotpina kashao chi thiranu da kashaona jida. Chotrunda kakatangna jida. Kha chithālaga thilaga ringshokluishitda kajina. Chieina Jishu Khristana okathuili rālaga, morei kaphungbingwui vang rāthikhami hi, ana kazingramli magic eina remote eina ngareongnaolaga ithumli mangatangmimana, jina, Johnna. Hiwui leikashi phap tāngasakngai. Kha mi kaikhana matailāk eina Gnostic bingwui atam chi First John li ina chonthang hāngngaira. Jishu Khrista hi Jishuna. Khrista maningmana, kajina. Jesus is not Christ. Awui divinity li question sā. Chieina thikahaiya chiya Jishu mi jina. Varivarana ithumwui vang rāthimi chiya mashokpaimana, mangayimana. Kathāda divine person na hili thipai khala kaji chi. Chieina chāmeikap chi athumwui thangmeimeikap chi kuingatokli awui logic li reconcile sākapai pa chiya Jishu kaji mipa hili, Khrista kajipa hi rukkahik atamli rāzanglaga mashaothatlaga shokthuikahai. Awui kathi illusion kajina. Chi aja ithumwui atamli haknākahai issue problem thāda matheimana. Kha athumwui atamli chi first century li chukmachuingra. Jishu Khristana thilaga ringshoklaga zingkum 500 mang fui. Hiwui alungli pukhangapa chi yaophok haidala. Jishu Khrista hina kachangkhat Varivarana mikumo sāda marāokthuini kaja, kathāda mikumo akhana mikumo vang thimipai do, mungshungpailākmana. Varivarawui kathar morei makhalei khamashung lungli, Varivarana miwui azak chi phasā chi rāphonkhuilaga rākathi atamli, kathi khamiya Varivara chi, na mikumo akhawui alungli, nana feel sāda khalei katonga chi mikumo thāda rukachang kathai, ringkaphā, wukkhanang, khangashei, kachot, katonga chi a feel sāser kaji. Chi masālapailāk eina, ali huimilu, ali huimilu da Varivara sāhaoda kaikhana chithāda, thāda command sāngasaklaga shokngasakngai. Kha Johnna hili kahāng pava mamashungmana. First John li, ithumva ali ngayurpam, ali fellowship lei, ali amik eina theilaga chang, semkakhui khararchan maningmana. Kachangkhat a hi Varivaralāka kajina. Chieina aching chili ningkashi mihaiphunglaga Second John hili athumli ningasarngai, hey, nathumwui ngachaili deceivers, mi khanamabing shokthuihaira kho. Okathuili zangthuihaira kho. Laga okathuimangli maningla, awui church li nang rāda khalei. Mi khanam apong kachungkhali leilapai. Kahakmeikap kaji mi khanam. Khikhala jiakha ana hili kahāng pava, Jishu Khrista hina phasāli Varivarana okathuili rāokathuina da makhamayā katonga chi Antichrist, deceive kasābing, athumwui teaching chi. Aja ithumwui mirinli chukmachuingra. Varivarana mikumo hili leishida akhon sāngasaklaga, akhon mang maningla meiwon kachithei chi, excite sāna kachila. Us, Varivarawui sākashap chi ngachee chila. Red Sea chi part sālaga, athumli kāngasaklaga, khangateili mahikthat kahai chi yangchanglaga, hina laa shokrāsā, laa kasāng, Miriamna kasā laa chi sāngna chila. Thāda Varivarawui tekhamatei chi, kahaptawui tuina, kachāngwui tuina, kasāng maleimana hili. Laga chieina vānao misai, manna mizā, ngalungwui eina tara shok. Thāda Varivarawui leikashi athumli chitheida khalei chiwo. Phasāwui ningkachāng kapen darkar rāngachon khami china, Varivarana ithumli leishiya thomiya chiwui kapen ringkaphā chi leisālala, kachangkhat Varivarawui thukkhamataiya wuklungli leida khalei leikashi chi phap matārarmada. Kha naomeikapta Varivarana mikumowui level li, nana phap tākapai level chili ana rālaga, nawui mikna yanglaga, nawui khanāna shālaga, nawui amathinna pharli rāsāchilaga, siren rāshoklaga, nana khamathān ningkachot rāpaikapaiwui apong eina, kharing eina cross tungli kālaga, maram khangatei khiwui vang eina maningla, nali leikashiwui vangna da demonstrate rāsāmi kahaiwui leikashiwui azak eina, manna mikazāwui, mi thing phangāli khaimi kashai, khamuimi kashaiwui khani chi ngatei hāngkahai. Chiwui leikashi chi Manglā Kathara ngachon khami manga eina, nana munlāk eina phap tākahai chitharan, nawui ningli Varivarāwui leikashi hi kathākhala kaji chi mikumo akha sāda phap katāli tāpaimei kajida. Ithum Jishu Khristana kathiwui eina ringshok hi kachangkhat 100% mikumo sāhaoda ali first fruit jida. Khare resurrection chi ana. Ana chithāda resurrect masāsangakha na eina iwui hope maleijila aja. Kha ringshok kahaiya khare ringkashok Jishu china maram sāda ithumli kachihān lei. Chiwuivang eina Jishu Khrista hi Varivarāna, God Emmanuel, Varivarāna mikumoli rāngayur khami, kala Varivarāna mikumowui azak khuilaga incarnate kasāna kajili nana mashitsangthurakha, kala chikathā tamkachithei mibing chi leiakha, hili ana hāngda khalei pava, chikathābing chili ningasālu. Athumli nathumwui shimli eina tangda welcome masālu. Maramva nana welcome kasā tharan, nana ali encourage sāda lei. Hibing hi shim shimli zangda zatda lei jida. Ithumna First John wui chapter 2 wui chānjamwui 19 li kapā tharan hibingwui maram hi, kala 2 wui 7 lila kapā tharan hibingwui maram hi zangda lei. Hibing hi church li leisā kajilo. Laga church wui eina shokthuihailaga zatthuishumlaga mahanunglui thatha kajilo. Chieina John na kahāngpa, mahanungluilāk kajipa chi, backslide sālaga, athumbing hi manglāli shuishu kahai mang maningmana. Kha deliberately chithāda zatra da kazat china hāngpava, haokaphok eina athum hi church wui kashenga member maning phalungmana. Kha Jishuwui ming sing kajina. Church wui ming sing kajina. Vareshina kaji hāng kajina. Kha athum zatthuichang kahaipa hina, hina shākhina kaji athumwui maramli hili kapimihaida lei. Chiwuivang eina nathumbingna athumbing chili ngarumlaga, khangayur, zākhangarum, mangkhangarum, sheba khami, ai, somiranu kachi eina ngamasālu, maramva china kasā tharan makaphā chili nana ngarumma kajipa saklāk eina hāngsa. Kha ana khi hāng, haokaphok song chiya, nathum mazang. Hiwui khamashung, Jishu Khristana mikumo sāda rāokthuilaga, nawui morei, iwui moreiwui vang, ana thimalomi kahai, chiwui thimalomi kahaili nana shitkasangwui vang eina, ara na Varivarāwui nao sālaga manglā katharawui ngachonkhamiwui lungli, ain khamayonna da khamayon mang maningla, Prohona nali leishikhami chi azak eina theiningna phaptālaga, leikashi chili ngahānkakā chukkhamaja alungli, sākharek eina maningla, kachangkhat nali leikashiya Khristali phaninglaga, nathum akha eina akha leishikhangarok kajipa chi, chili continue sālu kajina. Ina Portland li research sāda leilaga, ithumli ojāna assignment sāda church kapangkhui ngasaklaga, church chi, nana yanglaga church vākasālaga, hipa church li kharinga leida lei, hipa church li growth leida lei kaji chi church li zangyanglu. Laga khiwui vang eina ashiwui church chi growth leikhala kaji research sālu da assignment khamili. Ina Portland li Ethiopian naowui church akha, iwui project wui vang kapangkhui church kachungkha kakahaiwui thili. Ashiwui church hi, ishiwui church li khamakāmana. Teomei. Kathālala, ashiwui mission wui ot sāda khalei, church kāda khalei, seihā sāda khalei katonga chi, ina rākāmamanlaga, ithumwui culture chi ngateisālala, Varivarāwui leikashiwui culture wui lungli, thāda ashiwui chi obvious sālākta. Apong kachungkha eina ina yanglaga, ashiwuili ringphāmeikap kaji akha ina theikakhui akha chi, ashiwui leishikhangarok hi, phaningmikhangarok, akhana akhawui vang phaningmikhangarok chuilāka. Ashiwui deacon bing athum tharuk shini hili ina rimeida interview sāser kajina. Chiwui thili pastor li interview sā kajina. Chiwui thili pastor shi apreiva, deacon bing apreiva ngarābingli interview sāi. Chi atam kachungkha zanglaga appointment khuilaga sā. Pastor li khararchan kasā tharan church wui hakkasang rarkasang hi athum katongana Varivarāwui sokmina credit chi milala, miwui shong eina shitkasangnao akhana sāran kasāli, nawui church na hiyākha mangā vāda khalei, haksangda khalei hi nana da leira chang da ali kahāng tharan, ina expect makasā pastor na kahāng chi, ina maning. Ishiwui deacon bing hi, head deacon eina haophoklaga deacon bing hi, athumwui dedication, athumna Varivarāli leikashi ningkatong hina, i ot sāphālāka. Iwui church reisang, ina yangsangda khalei reisang hi athumnana jida pastor. Deacon katong hi Aja ashiwui pastor chili haimilaga, pastor li Varena burden vision khami chiwui vang, athumna credit chili miserlaga, ishili Varena pastor khamathā mi chi. Katonga kho hi. Laga apreivali ngahānakha, athum hi ina interview sāra da, athumli hānghaila maleimana, khipālikha, khipālikha chi hāngmaning. Pastor li ina deacon li ngahāna chi pastor matheimana, athum hāngrok matheimana. Ngachek kakhui maleilāk kajina. Kha kachangkhatli preiva ngarāsanglaga, agahara pāli makhangkāla, deacon bingwui pastor preivana deacon bingli, deacon bing preivana pastor li khangkā khangarok kaji hi matheilākranga. Ishi ojāla report chi ringphālāk shi. Ashiwui church wui ringkaphā, kala mataikasang, haksangda khaleiwui khamatai maram akha chiya, leikashi chi khamashunga attitude eina leikashi. Ithumwui aja ringda khalei longnao hiya, arama third book hili ithumna horchakhai mi akha katheira, third John hili. Ithum kachungkhava ngapai ngarok kaji thāda, ngapon ngarok kaji thai. Church wui alung hili leishi khangarok eina, ya, ina khamatui hina ali ringphāranu sai. Iwui sairanra hinala ali ringphāranu sai. Ali katom mige kajipāwui ningpāliya, ithum kachungkhala hiwui ayarli khalei okathui ning phanin eina, ambitious sālāk eina, khalattali gear chi pānhailaga katonga chi hithāda, namkazang thāda. Chikathā Vareshiwui asangli, arui John na kahaoda khalei, Varivarali ningshida khalei hi mashokmahaida. Tangkhul Church Delhi wui vang aja John na kapikahaiya, sulāk kahaiya, thāda papyrus wui page akhali 25 by 20 centimeter alungli, thāda personal letter kapida khalei hiya kashuina, ishi khi theipai do? Changchari. Kachangkhat khamashung alungli leikashi kaji hi ithumlila Varivarana sāngasakngai. Third John chilila ana address kasā chitharan elder kajipā china, a khipākhala chi awui identification chi elder eina sāi. Laga ana address kasā chi athang kahāng chi Gaius kajipā chilina chi. Gaius hi kashunglāk kahaiya, Varivarali katheiya, khamashungli pheikālaga kazat mi akha thāda ana shānkhui. It gave me great joy to have some brothers come and tell about your faithfulness to the truth and how you continue to walk in the truth. I have no greater joy than to hear that my children are walking in the truth. Gaius li kakapila. Vareshi akha sāda, Vareshiwui mirinli ringphālāk kahai chi khi do? Tangkhul Church hi budget wui shong eina lop lop haksangda lei chi, chiwui vangla ringphāsa. Missionaries kachungkha chihoda lei chi ringphāsa. Ringphākhavai pong mang. Kha John wui ning eina yangni kaja, chili ringphāmeikhar kaja, Tangkhul Church Delhi li kakābing hi khararnao san makhaila, leishingaroklāk eina Prohowui khamashungwui apong chili pheikārser chi chili ringphākhamei khi leira do? Aja ishiwui pheichon hi pālaga, hili makhalei katāli kapambingnala ishiwui church li maramli shāda lei. Hili makapambingnala kaikhava Facebook einala khanganā samphangda lei, telephone einala khanganā samphangda lei. Tangkhul Church Delhi kaji tharan, pastor bingli khuikāya kaji mang china shāngasaksila, women bingli ngachonmiya kaji mang china shāngasaksila, chila matailāka Varivarawui ningkhamiwui alungli ot sāda khaleina. Kha mataikhamei akha aja ithumwui thotli rāzanglāk eina mina nganāngailāk eina khangarai akha chiya, ngarai kachā shitkasang akhawui lungli nganingrumda khalei chinaongarābing mashitri eina leikashiwui lungli ot sāngarokki chi. Athum ngachaili ngakhunta ngaroklaga, mashat ngaroklaga, akhana akhali wukkhanang ngasakki chi, kha pheisāva kachungkha singki chi, kajipā china chuimeikap kaji message maningmana kajina. Hili Gaius ana kapi, kayākha ringphā do inaongarābingna. Hithāda khamashungwui apongli zatrumda lei chi ringphānai shimo. Dear friend, you are faithful in what you are doing for the brothers, even though they have, I mean, they are strangers to you. Matailāk eina Gaius hina haklāk eina mathālāk kahai akha sākahai hi hospitality, church wui hospitality hili ana chānjam akha sākahai lei. Verse 9 chili katā chitharan, hili John letter akha kapikahai leidalei wo. Second John la, chi maningakha shimānkahai letter khala chi sure masāmana. Kha letter hi ana kapi kajina. Hiwui letter wui response hili Diotrephes kaho mayarnao, number one sāngailāk kahai mayarnao akhawui vang eina John wui ningli maringphālākmana. Kala church li Gaius wui khamathā Vareshiwui hospitality wui apong chilila rāhapkhano mihaoda. "I wrote to the church," chili ana hāng. Ina church li kapi kho. "But Diotrephes, who loves to be first," jiko, "will have nothing to do with us. So if I come, I will call attention to what he is doing, gossiping maliciously about us. Not satisfied with that, he refused to welcome the brothers. He also stops those who want to do so and puts them out of the church." John na letter la kapiva, chimang maningla, itinerary evangelist bing hi, pao hāshokbing hina khararnao khayā kaman sāda khaleiya, okpailāk eina taikahaiya amachi thāda khaleiya, Vareshi church katongana respect khalei mipā hina, hey, nathumwuili shitkasanga chinaongarā, pagan bingwui khangachon makhuilākmakho athum hi. Aming chiwui, for the sake of the name chi aching chili pātākha, Khristawui mingwui vang eina, kachichāwui khao eina khuishoklaga, chotlāk eina kharābing hili, nawui shimli hosangmilaga, aphei pheomilaga, kashak kazā milaga, pharānaola khasangmilu kaji hili oppose sālaga, makhamayā mayarnaopa, laga awui maramli hithāda hānga, "Who loves to be first?" Selfish kasā, self-centered kasā. Chili commentators kaikhana kakapipava, a hi even church wui bishop li eina tangda, awui mikyan zangda khalei. Ana church wui lungli awui pangshap chi exercise sālaga, hithāda John wui eina kharā mibing hili, hokasangbingli church wui einala ana kasamshokki shimo awui pangshap chi shichinlaga. Laga chimang maningla, John, apostolic wui authority singda khalei Varena thao neokhamipa hili, gossiping maliciously. Chieina hili Charles Ryrie na hithāda kahāng akha lei. Bible shulāk kahai Bible hi ana pālaga ana hithāda hānga. "This brief and very personal letter shatters the notion that the state of things was ideal, or nearly so, in the first century. Contrariwise, it reveals the problems of vigorously growing faith." Mi kachungkhana first century atamwui church ya maringlāk eina kālaga, theikhangui, hāngkhangui, sākhangui maleilākla kazat thāda kaphaning chiwui ideal chi letter hi pālaga sākhayang mihaowa. Kha chiwui mahutli ithumli khi pap thāngasakla jiakha, thāda maringlāk eina zatda khaleiya church wui challenges bing chi, aya khalei thāda, achu khalei thāda, ayala lei sini ana kahāng pam. Tangkhul Church Delhi hina Varena somilaga, maringlāk eina kazatwui lungli, Gaius li, kapangkhui kahai shanaoli, Varena kaho thāda, rinshit eina nali khamatuipa chiya. False prophet shokhaira kho. Deceitful kasā mibing khangui tamkachithei zangthuihaira kho. Athumva Jishu Khrista hi kachangkhat Varena kaji mashitsangma kho. Chibing chili associate masālu. Athumli ngayur pamlaga athumwui tui chi nganākha nala nguithuipaishina. Laga athumli kakatomla masālu. Laga hili rā chieina, nawui khamathā hospitality nana extend kasā kaji hi. Achonthang MBC wui women bing chi kālaga, ishiwui church kasang chi, ishi shānghaida board bingna, ina kaphaningli host kasāna da maphaningmana. Ithumla khayangrokla ishiwui budget wui kasakli, ishina budget li thing makuda phangā mang kasangde. Kha kachangkhat tingkahaipa chiya. Aruiya mahāngshokser ko, chungmeida tingkahaina. Kha chi katom kāmira chi mi nganingkā phokluihaira, arui chi make up sāmira kaji pao. Kha hi Vareshinao sāda, Ishi convention wui secretaries bingna kharam vālaga, John Grace wuili zanglaga, hanshoklaga Delhi hili khani thang kathum thang, shimchun makhaleili tharan, ishi church na khangatei khikha vang maningmana. Varivarana kapangkhuilaga, period akhali ithum katongwui kathān sākhangasakna kaji, Jishuwui mai yanglaga ho sākhamida. Chili kachungkha chotda. Ina chungcha chonthang chi KBC li akā haoda atam chi huikahaina. Shoklaga taxi chi kaphā tharanla atam zang, auto kaphāla atam zangda. Kayāng chili ningkalāk eina, Ojā Leishiyo-kha, Tao Khavangkhuikha, Chā Vareingam, ashi kathumna volunteer sālaga, khangatei maphāluilu, service nangkhavai, ithumwui gari eina phungungmi kida, lakta phungungmihao. Da athumwui service kupla sang. Monday thangda ashili kakazanglaga, ithumna scatter sāhaoda, church na ho sākha, apam maleithuda hotel li azangthuihaira. Hākashimang thāda, church wui ming eina pamngarumkhangaiva chukmajalaga, ishi Nanmi Home hi tānā hao, apam zinla machā, rālaga, rā north sangki kaji, kathao shido da kakhaili. Tao Khavangkhui eina, Doctor Angelica na, ningkalāk eina church wui mingli, inina ho sāhao kajo, te ithum khangatei kachungkha mavārarmana, kachili khararnao akha khani, chi General Secretary la zanglaga, women bing chili vāpam chi, athumna hānglui, shimung hailaga, athumna hokāluishita. Athumna hāngrāda khalei ningwui khamathān chi, thing 25wui aman maningmana. Khristawui lungli otram khangathali, Tangkhul church khikha maningsālala, leikashiwui achak sāda kateokha, Umaringlong mapilaga, ngayā thānlaga, mayar ngalābing katongana thānung thānvā sāmikahai chi, athumwui vangva, athumwui memory wui page mathingrik kahai kathara akhali kapisang. Masormarāmana athumna da mamalaimara chi, kha khamalai malaihaora kha sāngda vākha, maphaningung sonrapaimara. Kha aja eina yangakha mamalailākmara jida. Varivarana lumashanmida ithumwui church, Tangkhul church Delhi hili. Hospitality wui apongli ya. Arui ina kapan chimang maningla kachungkha sokhami leida. I shānkhui. Shi board chairman shi shimkhuina haophoklaga, shi board wui secretary na tāshunglaga, khangatei, even Tangwui family mathāda vāvā makhaleiya, chinaongarābing zanglaga, ithumwui kashak kapai atamli, khamibingli ho sākhami, ngachonkhami, khareli pastor bing ningsā chalāk kahai akha ina phaningkhuiwo. Cho market li thānvārada, mathān thuthup shurlaga mikahai khalo. Pastor akhava khikha mazangthumada. Awui vang kazat chi chot chila. Akhali hāngninglaga, "Ojā, na hi mayangngaimala, mayangngaimala, mayangkhangai maning paisa mazang kajilava." Da mayangngai, mayangngai da, thānzatda khaleibing china hong kajida. Thāda, ya, lumashannai. Awopa hiya, khikha malomana. Laga khikhala mazangmana. Ithum chili pamsāda kahāng tharan, ishiwui General Secretary zang ina phaningkha. Chieina, masotnao akha ming mapanluika. Ha zangda. Ani khanina kateonao khuilaga market li zatda lei. Khuivāmilāk haolo. Da khuivāmilaga zang. Khikha maningmadala. Kha Varivarawui ming phoin zatda khalei, Varivarana somikahaiya. Mayarshili katom khami chi. Horchak kahai experience. Ashinao mayar hili kasāpaishina. Kaphonglai eina hāng chi avāvana chang. Ishiwui thuikahai zingkum khaniwui pastor group chili. Thangkha ina pastor khanili thān. Kathānwui taxi chi ina shokra, phākazāwui chi ina shokra, khangatei i mashokraluiki. Chiwui khararchan sāli chiwui chairman chi rā chiwui kayāng chili, board chairman samphanglaga. Khikha chukhamchu maphaningluila akha makhanili ina thānra china, awui ningli phatta kharā chi, awui wallet makhun shoklaga ani khanili, ana lupā, ina phaningungkha thing 6 sangmi. Aniwui ningchāng khuilu lu. Akhapa chi avā khaleoda thing 3wui jacket akha khuihao. Akhapa chi khangatei khui. Ana hāngda makakluilākmara chiko chipa jacket chi mathem. Ringphālāk eina. Chiwui otshot chi. Arui eina tangda samphang kachida hāng kachida. Chiwui kasopa chili maningmana kha ina hāngda khaleipava. Varivarawui otram khangatha mi kachungkha khamashung mashunwui vang nganingkakā kachungkha hi. Lupā 3,000wui, thing 3wui jacket kaji hi. Thāda dream ungkashung kathāna. Naongarāwui ngarinmikhavai chukkhamaja alungli. Hili hāngda khalei pava, chikathā khamathā hospitality chi church wui alungli continue sāngasakngailāka. Kha hili hāngda khalei mayarpa hi, ali oppose sālaga mashatda khalei pa hi, i rā kaji eina personally ina khararchan rāsāngai. Kala nathum mangālila khararchan sāngai. Kha makaphā chi masuilu jida. Makaphā chi masuilu. Kaphā chi suilu. Makaphā hi moreina. Kaphā hi Varivarāwui naona. Khili kaphā ho kaji hi dictionary hārshoklaga phāphusila. Khili kaphā ho kaji chi philosophy chi tamlaga, leikashi chi khilākto da debate sālaga, ishiya course mapeiranglaga leikashi ot masāphumarala. Ina kaphaningli theiser kahaina. Kha ithumli remind sāluishitda khalei pa chiya, hey, khamashungwui alung chili leishida, nathum akha eina akha leishingaroklu. Makaphā chili pāngkhumlaga ot masakrummalu. Kaphā leikashi lungli sheba sākhami khangarok chi leichinglu. Laga hithāda church wui alungli makaphā leisākha, chili mayangla, kaphā kasāna chi, kaphā chi shukshuk sālaga, kaphā china chungsangngasaklaga, kaphāwui church chi mayāsangngasakki kajina. Chieina Tangkhul Church Delhi wui khamataiya quality akha chi, ina kaphaningli aja John na kahāng hi, ishiwuila ngasāngasaksa kajipa hi, ina hi hānglaga hili ngazanghaoga, Varivarāna somiserranu.